Kisah Prabu Siliwangi dan Harimau Putih. Sejarah legenda dari Tanah Sunda. Sekitar abad ke-15, di Tanah Parahyangan berdiri Kerajaan Pajajaran, dipimpin oleh seorang raja yang bijaksana dan disegani, Prabu Siliwangi. Dalam catatan sejarah, beliau dikenal sebagai Sri Baduga Maharaja, seorang penguasa yang membawa kemakmuran dan perdamaian bagi rakyatnya. Pajajaran menjadi pusat perdagangan, kebudayaan, dan seni Sunda. Namun, dalam legenda rakyat, Prabu Siliwangi bukan hanya raja biasa. Ia disebut memiliki ilmu kesepuhan yang membuatnya mampu berbicara dengan hewan hutan, memahami bahasa angin, dan memiliki kesaktian luar biasa. Di penghujung masa pemerintahannya, Pajajaran mulai goyah. Para musuh dari berbagai penjuru bersekongkol untuk merebut kekuasaan. Banyak pengikut dan kerabatnya beralih haluan. Dalam legenda, Prabu Siliwangi menolak untuk tunduk pada kekuatan asing yang mulai mempengaruhi kerajaan. Ketika beliau memilih mundur ke hutan untuk menghindari peperangan saudara, para pasukan lawan mengejarnya. Disinilah cerita mulai bercampur antara sejarah dan mitos. Peristiwa di Leuweung Sancang. Dikisahkan, saat pengejaran terjadi di hutan Leuweung Sancang, sekarang wilayah Garut, Prabu Siliwangi memutuskan untuk tidak kembali sebagai manusia. Ia mengucap sumpah pamungkas. Siapapun yang berkhianat pada tanah leluhur, tidak akan mendapat restu bumi Sunda. Sekejap, tubuhnya diselimuti cahaya, dan berubah menjadi harimau putih raksasa. Para prajurit yang melihat kejadian itu terkejut dan tidak berani mendekat. Sejak itu, banyak warga percaya bahwa Prabu Siliwangi masih menjaga tanah Sunda dalam wujud harimau putih, terutama di hutan Sancang. Jejak legenda hingga kini. Sejarah mencatat kerajaan Pajajaran runtuh pada akhir abad ke-16, namun legenda Prabu Siliwangi tetap hidup. Beberapa pendaki, pemburu, bahkan warga setempat mengaku pernah melihat harimau putih melintas di hutan. Mereka percaya, itu adalah pertanda bahwa tanah Sunda sedang dipantau oleh sang raja. Bagi masyarakat Sunda, kisah ini bukan sekadar dongeng. Ia adalah simbol kesetiaan pada tanah air dan pengingat bahwa pengkhianatan pada warisan leluhur akan mendatangkan kutukan.